Pozdrav sa Šipana! A jebi ga ništa. Ljetno! Ah, fuck. Ja na njega. Prevario si me, jebote. Slato. Ravno negdje iz LA-a, preko Zimbabvea i Madrida do Šipana je došao ko? Ko? Sjajno. Ma ne mora shvatiti, reci nešto. Prije svega hvala vam. Koji je najljepši otok na svijetu? Šta ste rekli danas? Živ! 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 Neka škola! Ja, ove godine koji izdrži do 14. bit će dobro. Filma! Haha, bravo, bravo, bravo. Ajde, ti zadravimo, spjevaj. Onda Mika. Čekaj, da nećemo. Kurak, meni ima papir. Pero! Ljubavi, čekaj, da ja vučem ovu majku sa počet. Molim. 20. Idemo, ajde Oskar, molim. Se vratiš, Magdalena. Ja joj nazvav selam mojega vidina, ne se ni da čuje, lijepa Emina. Ljetno! Škola! Filma! E sad, a svi bi iza mreže, a? Ljetno! Škola! Filma! Šipaj! Filma! Pito me, samo je Ajmo. Ljetno! Ja nemam jedno 150. Tišina snima mačku kako se liže. Znači škola kreće. Ajmo zajedno zvijezde da vidimo. Bliže je malo meni. Ajmo. Ljetno! Vilma! Šipan!
Gdje god. Ljetno! Kola! Živanja! Давай. A gledaj ovu, hoće ovu pogodi.